Oke, jadi si berhubung sudah 100 subscriber lebih, jadi gua buat konten lagi ya guys. Berhubung gua cuma punya nama L, jadi kita belikan L grade semua ya. Oke, langsung saja di break semuanya. Berhubung kita cuma punya L, jadi kita break, baru kita jual seatnya ya, baru kita beli lagi bloknya, gitu-gitu sampai WL banyak. Oke, di sini saya sudah beli 20 WL bloknya, nggak tahu itu berapa. Jadi saya sudah break. Di sini ada seatnya setengah, sisa dijual, tinggal dijual. Jadi ini profit dari seat dan gemsnya sudah saya belikan WL juga. Oke, ini profit saya farming seharian ya. Nantikan konten selanjutnya, bye.